böyle Ramazan bir günde, sıcak bir günde koordinasyon toplantısı da biraz zor oluyor ama bunu da yapmamız gerekiyor. Çünkü Kars'ta gerçekten inşaat mevsimi çok kısa. Onun için bu inşaat mevsimini çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Özellikle bu sene kış mevsiminin uzun sürmesi, bahar mevsiminde de maalesef yağmurların olmasından dolayı bazı altyapı yatırımlarımızda bazı gecikmeler oluyor. Onun için Kars'ı hava şartlarının iyi olduğu zamanları çok iyi değerlendirirsek ben öyle inanıyorum ki çok daha fazla iş yapacağız. Onun için amacımız bu koordinasyon kurullarında önceden planlamalarımızı çok iyi yapmamız gerekiyor. Şimdi zaman zaman bazı olaylarla karşılaşıyoruz. Tam örnek olarak söyleyeyim, ihaleye çıkacağız. Deniyor ki ya işte şöyle bir problem de var. Ya diyorsunuz ya baştan bunu halletseydik, işte zaman zaman bazı gecikmelerin temelinde de bazı karşıdaki teknik sebeplerden de kaynaklanan gecikmelerle zaman zaman karşı karşıya kalıyoruz. Ben özellikle son günlerde biraz gündemde olan lojistik merkezle ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi lojistik merkez 2011 yılında karar alındı ve şu anda da 2011 yılından itibaren belli çalışmalar yapıldı ve 2012'de yer değişikliğinden sonra bu organize sanayi bölgesinde lojistik merkezin yapımına karar verilmiş. Daha sonra o bölgede Kadastro'nun 22A'ya göre sınırlardaki belirleme çalışmaları başlamış. Ve 2 yıl boyunca da Kadastro'nun o bölgedeki kadastro çalışmaları devam etti. Ve kadastro çalışmaları 2015 yılı başında bitti. Ve şu anda kadastro çalışmaları yeni kesinleşiyor. Henüz dediğim gibi o bölgedeki kadastro çalışmalarından dolayı o bölgede planlama, kamulaştırma ve benzeri hiçbir çalışma yapılamadı. Çünkü kadastrosu olmayan bir bölgede veya kadastrosunda hata olan bir bölgede bazı yanlış hatalar olan bir bölgede bu tür bir çalışmanın yapılması mümkün değildir. Onun için bu çalışmayı 2015 yılı içerisinde bu çalışmanın projesiyle ilgili ihalesi yapıldı. Zaman zaman bu lojistik merkez niye yapılmıyor diye sık sık gündeme geliyor. 3 Mart ihalesi uygulamayla ilgili Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları bağlantısını da sağlamak ve lojistik merkezle ilgili 3 Mart 2015 yılında ihalesi yapılmış olup 447 milyon liraya Ataç şirketine verilmiştir. Ve şu anda da 9/4/2015 tarihinde de sözleşme imzalanmış. 24/4/2015 tarihinde işin yer teslimi yapılmış ve işin bitirilme süresi 180 gün. Ve bu bölgede şu anda sondaj çalışmaları ve o bölgedeki planla ilgili her türlü çalışmalar devam ediyor. 20 Ekim 2015 tarihi itibariyle de proje, lojistik merkezin uygulama projesi bakanlığa sunulacak. Firma tarafından bakanlığa sunulacak. 2016 yılında da inşaat projesi hazırlanıp inşallah ihaleye çıkacak. Yani şu anda lojistik merkez bölgesinde müteahhit firmanın, bakanlık temsilcilerinin ve Kars Organize Sanayi Bölgesi yönetimi olarak, Kars Valiliği olarak koordineli bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Ve şu anda orada sondaj makineleri zaman zaman belki vatandaşımız da görüyordur. Eğer görmek isteyenler varsa da o bölgedeki çalışmaları en azından gözleriyle de görmek isteyen olursa da her zaman o bölgedeki çalışmaları görebilirler. Bu konuda zaten bakanlık da bu konuda kararı vermiş olup yani bu konuda artık geri dönüşü olmayan bir yola girilmiştir. Bundan sonra da bu işin geri dönüşü de yoktur. Ben özellikle bu konuyu da belirtmek istedim. Çünkü son günlerde sanki zaman zaman bu konu ısıtılıp tekrar gündeme getiriliyor. Aslında
bahsettiğim gibi konunun teferruatı, konunun özü bu. Sayın Valim, bu konu hakkında soru sorabilir miyiz? Evet. 20 Ocak'ta açıklama yapmıştınız Sayın Valim. 2015 yılında biteceğiyle ilgili. 2015 yılında projesinin biteceğiyle ilgiliydi o açıklamamız. Tamamen bitecek. Hayır. 2016'da 1 milyondan yakın. 2015 yılında projesini bitireceğiz. 2016 yılı içerisinde de inşaatı başlanıp bitecek. Yani proje süresi, çünkü o bölgede projeyle ilgili dediğim gibi 180 günlük bir çalışma yapılıyor. Çünkü o bölgede yapılacak olan şeylere baktığınız zaman tesisler toplam alanı 310.000 metrekare, depolama alanı, tır parkı, gümrükleme sahası, konteyner stok alanı, konteyner müşteri stok alanı, yükleme boşaltma alanları, tehlikeli madde boşaltma alanı, boşaltma çukuru ve orada yapılması gerektiği düşünülen tesisler, merkez müdürlük binası, sosyal tesis binası, trafik tesisleri binası, su deposu, bakım onarım müdürlüğü, teknik binalar, lokomotif bakım onarımı, arıtma tesisi, trafo ikmal tesisleri gibi tesisler yapılacağı için o bölgenin de zemin etütlerinin çok sağlıklı bir şekilde yapılması gerekiyor. Ve şu anda da zemin etütleri 20 Ekim biraz önce tarihinde belirttiğim tarihte projesini bakanlığa teslim edecekler. 2016 yılı içerisinde de binanın ihalesi yapılacak ve 2016 yılı içerisinde de artık ne kadar inşaat süresi verilir? İnşallah 2016 yılı içerisinde bitirmeye çalışılır. Sayın Yani şeyimiz ulaştırma ile ilgili soracağım. Evet, şeyimiz